Jong pini ladak ilitum akorte Ingti asangho, alang methang a-life aphan kerengji aphansi alang ke asomar aphan, amethang aphan choklo mati di, alang ke amethang aphan lo ma asomar aphan la. Asomar aphan le homsa dam. Nang alongsi nangpon ma ko? Na poisa jo. Dak Dipluso lo ho. Dipluso Kamsing Singnar ahem theso kejordunlo jo. Kenam abang hala si hon korte lo jo. Si, ya, arjupo, erong pen ko-an rong ajo, neli la-an kethe ke jo. Nang along he nang anam ma ko? Hala. Erong pen ko-an la han arta ke jo. Ya. Lahai abang ke erong ko-an lo an arong kethe ke? Phokep. Phokep ha. Phokep kemesen lo. Pu alang he pen rong ko-an si nangponlo? Ave, 160 ave. Poisa avedet tema. Rong phokep an. Rong phokep an nangponlo. Are kala ta non ke lasonsi chihung mati. Konat lo te nangli rong ke? Neli ke Asrong. Asrong. Nangli men ke chethan the. Joysing Ingti. Do-olang ma nangli namji do-olang ma? Ma. 700. Tepu ke lapu ta kalang ma? Pu ta kalang lo nangjor. Rong ko-an lo lake? Rong ko-an? Pia. Pharo isi jor do. Pharo isi, erong phokep, 5000. Bo. Imu si phokep lo dei. Athe hui ke ithe 5 toka, 6 toka, ba ake ithe nai ta 10 toka. Ta dak abang ke erong imu alongsi phokep lo. Dei. Nang nam nom hot ha. Dei. Si nam tha. Do-olang ma ta? Ya. Do-olang ma ta? Homsa rong dopik lang ma? Bang aphan pi do-olang. Do-olang. Bang aphan pi jorlap, jorlap lo. Kene throksi kep pina na. Kepari tang ta do-olang ma, lo aklim ta do-olang ma? Oh, aklim dolang. Moning ta kojor thuji ma? Moning chinidet lo. Do-olang ma kejor. Dolang, kedo ke. Dei. To, kenam ke ning han tu panam nang dei. Na do dei.